Үс саханы үөскэтэргэ анаммыт, түөрт саханы төрөтөргө төлкөлөммүт, саха саарын тойон сабыйа баай хотун икки аллараа бөҕөттөн атаҕастаммыттар, үөһээ бөҕөттөн үтүрүллүбүттэр. Ол иһин айыҥа сиэр тойон аҕалаах айыы нуораҕалдьын хотун ийэлээх Дьулусханнаа дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хараттаах дьулуруйар Ньургун Боотур диэн Одун хаан оҥоһуутунан орто туруу дойдуга олохсуйарга аналлыбыт. Оннук буолуохтаах этэ диэн орто дойду дьонноро олус үөрэн олордохторуна сорук боллур уол көтүтэн кэлэн субу курдук диэн ыллаабыт эбитэ үһү. Аулеттан, аулеттан, аҕалара дойду аҥарыйар атаҕа, Одини тыыннаах уута куобургу, тоҕус була суохтаах туйарыма куобутун уоран талан барда, сон ойур курдук дурда буолуоҥ үһү, халыҥ ойур курдук хахха буолуоҥ үһү, чэй эрэ түргэнник бара охсоҥ үһү, аулеттан, аулеттан. Ити кэлин өттүгэр өрөмөччү мэҥэн аттаах үрүҥ уолан улуу дойдуһугар ууннаран оҕустаран кэлбитэ, үс айыы кыргыттара үс киис намыаскалаах үрдүк нуоҕай бэригэһэлэрин өрө сэгэлдьиппитинэн өгүрүк-төргүрүк көрбүтүнэн күөгэлдьиһэн нусхалдьыһан күлүмүрдээн тахсаннар айхаллаабытынан бардахтара. Көр, көр, бо, бо, күн айы күндү оҕото Эрэҥ уалан убайбыт кытылыр кытыт биэбит көнньөрүлээх кымын амсайын аас алгыс баһынан артыгын арыллыаҕы соргоҥ үрдүнэн суолуҥ тобуллуоҕы Күн диэки өттүнэн күө хааман кэллилэр. Күн күлүгэ көнтөһөн дьэргэн күн үөһэ тэһиинин тэлэйэ охсон ыллылар. Атын үрдүттэн алтал үрдүнэн айхаллаан түһэрдилэр. Үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи мэҥэн аттаах үрүҥ уолан бухатыыр утуйаары гыммыт курдук унаар-мунаар көрдө уҥуох-уҥуохтар олук буолан бардылар. Маннык бэйэлээх мааны айыы оҕолоро маанылаан эрэдэхтэринэ айах туспут астарын аһаабакка аастахха аатым алдьаныа буоллаҕа диэн алаһа дьиэлэригэр тиийэн бастыҥ ороҥҥо баадаһыйан тиийэн олоро түспүтэ. Орон ортотунан дьөлө астанан түспүтэ. Айыы киһитэ барахсан аллараа дойду диэки төбөтүн оройунан түҥ-таҥ түһэн түптүрү түгэн түгэҕэр түһэн хаалбыт эбитэ үһү. Обом сөптөм өбөт отом борохсон сөрөппөтөн өрдөнөн соромо солонор сором диэн икки хараҕын уута икки көҥүс уутун курдук тоҕо сүүрэн түһэн чоккуру тоҥмутунан барбыта үһү. Үс айыы кыыһа буолбут үс күдэн күлүк адьарай кыргыттара айахтарын саба туттан алларастыы түстүлэр. Ха-ха-ха-ха! Дьаһайарбыт курдук дьаһайдыбыт дуо? Дьүһүйэрбит курдук дьүһүйдүбүт дуо? Ха-ха-ха-ха! Көхсүттэн тэһииннээх көмүскэс сүрэхтээх күн айыыҕата адьарай ааттааҕын иннин ыламмын ииннэниэм баара дуо диэн куотар кубулҕаттанан саҥа саҥаран тыл этэн сандаа көмүстии хомайан уҕалдьылана сыппыт эбитэ үһү. Уодуһутаака дьарайааттаҕы иһиллээн турбута эбитэ үһү. Дьулусханнаа дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура түрүүбүт Дьулусхан субуйа дьураа хараттаа дьулуруйар Ньургун Боотур обургу кэлиэн иннинэ кэпсэтэн көрүөх, эттэр эппэтэр даҕаны эн даҕаны ытык ыал ыамата буоллаҕыҥ Түтүм тэллэх түтү түптэ кутурук түүрчэй кыламан тыһы тыытылба кыыс оҕо кыскыйдаан куо диэн алыс ааттаах балыстаах сурахтааҕыҥ. Ол балтыгын ойоҕум оннугар ойох кулу. Тойон убайым тоҕус тоҕойдоох толомон маҕан суолу тобулан эрэр быылаах урууну тарыыны тэрийэ тарт, улуу көтүр уордайан иһэрэ буола умса ууран уодьугаммытын тардыаҕа диэн дьиэлэниэх уоттаныах киһи дьиэгэниэ турбута эбитэ үһү. Кыыс кыскыйдаан уодьас-аадьас тутунна. Аалытыҥ уулаатыҥ айыкамоҕота алыс да аймаанан эрэҕиэн Иэдэним кудааным эргэним урбааным Кырдьыга даҕаны дьахтартан талыыта Балыыһыам тамтырык кэтэрбит торбоу мэрэйдэх тоҕуше хонуугу талыру хоммокко долбору иһигэр такычу таҥыру астыктыр ахсары маһыакка тибэккэ аҕыра сытыйан амтана тупсары Аалытыҥ уулаатыҥ Дьулусханнаа дьулуомаан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа дьураа хараат барахсан сулус ох курдук субуруйан кэлэн уорааннаах уот кудулу байҕал бэтэрээ бэлэһигэр бэрис гына түстэҕэ. Ньургун Боотур ол туран иһиттэҕинэ кыыс оҕо барахсан ытыыр айманар саҥата иһиллэр эбит. Түп-түрүтүгэн түгэҕэр да түһэммин түптээх олоххо олорорум биллибэт адьарайаттаҕар анаанаммын даҕаны Аал уоту отторум биллибэт ыйбын. Муус кудулу байҕал иччитэ буолан иэнигийэн үөскээбит уодуһутаах улуу дьаалыбыргу аппас гынан алларастыы турдаҕа. Көрүөм да бар эбит, күлүөм да бар эбит, артатай алаатыгар Араҕас тиэстээх алтан далбарайым, ньыгы-ньыгы-ньыгы-ньыгайым, көмүс түөстээх күндү күөрэгэйим, ньыгы-ньыгы-ньыгы-ньыгыйым, уордайбыккын уҕарыт, абарбыккын аралдьыт, Ньургун Баатыр уодуһутаах обургуну тоҕус былас батаһынан тордох туос курдук тобуланньан таһаарда, хайҕахтаах хара быарын хайа кэтэн кэбистэ. Уруй, уруй, уруй! Домере, домере, аҕыс сиринэн боҕуруолай. Үс сиринэн салаалык Айыы далбар кымньыылык Айыы умсуураҕас көт Алгыс тылбын тиэрдээри Үөһэ халлаан оһутуттан Алгыс тылбын аныыбын Дом эрэ, дом эрэ Орулуур отут хонук оонньуу күлүү оройо аһыллыбыт, моҕус манна аһаабыт, модьу манна тустубут. Кэрэ сааска кэрээбэт кэҕэ манна эппит өҥүрүк куйаас көрөөбүт өтөн манна туойбут. Үс саха үөскүүр үөрүүтэ буолбут, түөрт саха төрүүр төлкөтө буолбут. Күн көрөн күлүмнүүр күндү күөнэ бу буолбут, ый көрөн ымаҥныыр ытык талата бу буолбут. Уол оҕо манна туруйалыы туойбут, кыыс оҕо барахсан кыталыктыыллаабыт. Омоллоон олоҕо диэн ол онно хоһуллубут бастахха бараммат барҕа баайданан кэстэххэ кэхтибэт кэтит кэскиллэннэн Урааҥхай туйгуна Улуу Дуолана Ньургун Боотур олорбут үһү диэн олоҥхо тойук буолбут эбит.